Salom, selamat hari Minggu ma hubanta haganupan. Kuria na ihaholongi ni Tuhanta Yesus Kristus. Sadari on, Minggu tanggal 24 Mei 2020, marianan hun GKPS Jalan Jenderal Sudirman Pematang Siantar. Marminggu do hita, marhitei ibadah bani Minggu Exaudi, na mararti ma ai, tangihon Ham ma ale Jahowa. Hita haganup kuria ni Tuhanta, na i rumah, na tibal i podoman halani ibagas na borit, sonai age na i rumah sakit, na i pardalanan atap na ija pe bani panorang on, ase riap ma hita ibagas kebaktianta on, laho mamuji pasangapkon Tuhan in, janah manjalo hataNi, gabe pargogoh banta bani na mandalani goluhta siganup ari. Ase hubanta haganupan riap ma hita jongjong. Sambut hita ma barisan prosesi, marhitei doding Haleluya nomor 417, ayat 1 pakon ayat 2. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Dohor do Jahowa bani sagala na mandilosi, bani haganup na mandilosi ibagas hasintongan. Sura-surani na mangkabiarisi isuruhon do, itangar do doruh-doruh ni sidea, anjaha ipaluah do sidea. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, na tongtong sirsir manangihon dilo-dilo haganupan jolma na porsaya Bamu. Tenger do uhurnami, tongtong do ipardiateihon Ham pargoluhannami, anjaha ikabahkon Ham do hanami mandompakkon sagala na masa. Sorapkon Ham ma Tonduy-Mu na pansing hubagas uhurnami, ase lambin sintong, janah pitah marhaporsayaon hubani Tuhan Jesus Kristus Sipaluah hanami. Holong ma atei-Mu, paeleng Ham ma pinggol-Mu manangihon tonggonami on. Amen. Hundul ma kuria. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 408, ayat 1 pakon ayat 2. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Jesus Kristus, Tuhan na pansing, anjaha na dob papansingkon hanami, na mangaku do hanami, gati do lang ihargahon hanami hapansingon na dob ilayakkon Ham bannami, marhitei goluh na ibagas habutakon. Pangkorhon ni hamajuan ni jaman, lambin marbage do horja-horja hadosaon, na lang pitah pasidahon hauhuron, tapi dihut do mangkorhon naborit pardagingon. Lambin buei ma homa na lang mangkorhon angkulani, marhitei horja-horja panriah-riahon, mangindahi hasonangan, marhitei na mamake narkoba pakon obat terlarang, mambahen madabu humbani naborit na mabajan. Holong ma atei-Mu, sasap Ham ma dosanami, urasi janah iankon Ham ma uhurnami marhitei Tonduy-Mu, ase lambin manggoluh ibagas hapansingon. Ham Tuhan, holong-Mu tumang do na iarapkon hanami bani pangindoannami on. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Songon sintong ni manggoluh Ahu, nini Tuhan Jahowa, sabonar seng marosuh uhur-Hu mangidah hamatean ni parjahat, tapi ase mulak do parjahat ai manadingkon dalanni, ase manggoluh ia. Ibagas holong ni Naibata, domma sasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata ibabo. Amin. Hundul ma kuria. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 443, ayat 1 pakon ayat 2. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so sarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sisada in, in do Tuhanta, na nitubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliabat, marhitei Tonduy Napansing. Na manaron na parngit bani panorang si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei, bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i jabu ni Naibata Bapa, pargogoh na so sarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amin. Paima mandoding hita, ase bogei hita ma persembahan pujian humbani na maposo GKPS Jalan Jenderal Sudirman. Paima ijalo hita hata ni Tuhan, ase mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 450, ayat 1 das hubani ayat 3. Martonggo ma hita. Damei ni Naibata ma, na mangatasi haganup paruhuron, in ma manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus in. Amen. Hata ni Naibata na gabe ambilan banta bapa inang, ai ma humbani Mateus 20, mamungkah ayat 29 das hubani 34. Sonon ma hata ni Tuhanta bani Minggu Exaudi sadari on. Sanggah luar sidea hun Jeriko, buei do halak na mangirikkonsi. Anjaha tonggor ma, adong do dua halak na mapitung hundul i topi dalan. Dob ibogei Jesus na mamontas ai, mardilo-dilo ma sidea: Ham Tuhan, Anak ni si Daud, idop ma uhurmu bennami. Ipinsang na mabuei ai ma sidea ase sip namin. Tapi lambin gogoh do sidea dilo-dilo: Ham Tuhan, Anak ni si Daud, idop ma uhurmu bennami. Jadi maronti ma Jesus, anjaha isuruh ma sidea roh hu Bani, nini ma: Aha ipindo uhur nasiam bahenonku bani nasiam? Nini sidea ma hubani, "Tuhan, marpangidah ma namin matanami." Jadi maidop ma uhur ni Jesus mangidah sidea, lanjar ijamah ma mata ni sidea, jadi mintor marpangidah ma mata ni sidea, gabe iirikkon ma Jesus. Amen. Ai ma dasni. Syalom, horas ma hubanta haganupan Bapa Inang. Nasiam hasoman sahaporsayaon ibagas goran ni Tuhan Jesus Kristus. Anggo isungkun hita sonari, humbani angkulanta on na tang siporlunan aha ma? Mungkin bagei balosta tene, Bapa Inang. Tapi salah sada panca indra na tang siporlunan atap na paling berguna betul bani jolma ai ma panonggor atap mata. Janah marhitei panonggor ai, gabe urah hita mananda benda-benda, hasoman jolma, warna-warna, kawan atap lawan, atap suasana na dong i sekitarta. Ai do, Bapa Inang, ase bani buei jolma, mata atap panonggor, ai ma na tang siporlunan marimbang panca indra na legan. Janah bahat do jolma bersedia pakaluarhon duit ase mata atap panonggorni boi normal atap jenges. Bani jaman ni Tuhan Jesus, songon na tarsurat bani perikop on, adong dua halak na mapitung. Age pe secara keseluruhan boi ipastihon hita, lang pitah adong dua halak tumang i Jeriko, i Judea, i Jerusalem, ijia na mapitung. Ra buei na mapitung bani panorang ijia. Janah bani hasoman-hasoman na panca indrani lebih sempurna, ra ia merasa lebih beruntung marimbang halak na mapitung misalni. Ase menarik do idah hita tongkin nari, sonaha perjumpaan ni Tuhan Jesus ai pakon halak na ianggap lang beruntung i tongah-tongah ni dunia on. Dob hosa idah hita pangkorhon ni na mapitung ai, ra homa turah perilaku na hurang adil, hurang dear dompak sidea. Jadi banyak orang-orang cacat itu tidak mendapat perlakuan yang baik semestinya. Sonari isobut ma sidea homa sobali na mapitung ai kelompok penyandang disabilitas. Hun hata difabel. Difabel on boi terjemahkon different in ability atau different in able. Orang-orang yang berbeda kemampuannya. Janah Bapa Inang, halak na mapitung atau kebutaan gati ikaitkon hita soal kecacatan na mambahen sidea mandapot perlakuan na lang adil, baik ai secara fisik, sonai homa secara psikis. Jadi juga ambilan on menjawab kenapa banyak orang-orang cacat, penyandang disabilitas menjadi pengemis, pangindo-indo atau peminta-minta. Bahat perusahaan-perusahaan na menolak sidea. Militer, pemerintahan, pakon bagei-bagei instansi na legan. Bahkan lembaga pendidikan formal gati seng manjalo sidea halani kecacatan, kebutaan na ialami sidea. Termasuk konstruksi-konstruksi ni gerejata gati ibangun, ipajongjong hita, tidak memikirkan hasoman-hasoman na menyandang disabilitas na lang songon hita tene, Bapa Inang. Akhirni hita ganupan halani mendapat perlakuan na sonai, diperlakukan seperti itu, buei ma na difabel on lang memiliki keahlian untuk bertahan hidup. Mereka tidak mendapat pendidikan yang baik, tidak mendapat pendidikan keahlian yang baik, tidak mendapat sarana prasarana sama seperti yang kita temukan na ijalo hita. Akhirni halani lang memiliki keahlian untuk bertahan hidup, gabe pengemis, gabe peminta-minta yang meminta belas kasihan untuk sekadar bisa bertahan hidup atau untuk bisa makan. Ya. Legan ni na menggunahon kecacatannya untuk keuntungan pribadinya, maka kalau kita lihat i tongah-tongah ni goluhta on, bahat na mapitung, na mengemis, itu karena mereka mendapat perlakuan yang tidak adil i tongah-tongah ni pargoluhon. Jadi Bapa Inang, pertanyaan ma adong atap buei pengemis na cacat mapitung marhite hatorangan on, na lang mendapot akses yang baik, hapeni halani sikap masyarakat pakon pemerintah ijia na lang mambere perhatian na serius bani sidea. Memang seng pala bahat na boi ihorjahon sidea. Bahkan mardalan pe maningon siurupan ni hasoman do homa sidea, Bapa Inang. Dob ai dong homa perlakuan na salah secara teologis bani na mapitung, na cacat, na boritan bani jaman Tuhan Jesus. Sarupa do songon sonari misalni kan, anggo dong hasomanta na isobut positif, ulang lobei positif Covid, reaktif tumang, domma bahat perlakuan-perlakuan ni hasoman hita na padaohkon sidea, na mangasingkon sidea, seolah-olah yang sedang sakit, yang sedang reaktif, yang sedang positif Covid itu adalah aib, cela, kutuk na ialami sidea. Bani jaman Tuhan Jesus pe dong do pemahaman teologi na sonai ai. Janah perjumpaan Tuhan Jesus pakon na mapitung on bukan hanya soal Tuhan Jesus akan menyembuhkan yang buta supaya melihat, tapi sedang meluruskan cara pandang teologi, cara pandang haporsayaonta i tongah-tongah ni dunia on. Misalni bani Johannes 9 ayat 1 das hubani 2 isuratkon sonon. Nini susian ai ma manungkun Tuhan Jesus. Halani dong na mapitung ijai. Isungkun susian ai ma bani Johannes 9 ayat 1 das hubani 2. Guru, ise do na mardosa? Halak on do atap na matorasni, ase pitung ia humbani partubuhni? Bayangkon hita, sungkun-sungkun ni sidea hubani na mapitung ai langsung soal dosa, soal aib. Kalau kita selidiki lagi, apakah mereka pernah bertanya soal-soal kemanusiaan hubani na mapitung ai? Ongga do isungkun sidea, na dob mangan do na mapitung ai, na dob minum do sidea, sonaha pargoluhon ni sidea? Para murid lebih tertarik kepada apakah ini karena dosanya sehingga dia buta sejak dilahirkan. Maka Tuhan Yesus mangidah situasi ai sebagai cara pandang na lang sintong, cara pandang na lang fair. Ase menarik tumang balos ni Jesus ijon nini. Sedo halani dosani, sedo halani dosa ni na matorasni, tapi ase ipatalar bani horja ni Naibata. Karena pekerjaan-pekerjaan Allah harus dinyatakan di dalam dia. Bani Johannes 9 ayat 3 ai. Artinya tidak ada yang salah dari mereka. Yang salah itu justru cara orang yang melihat ini, cara orang yang melek, mangidah sidea na mapitung ai. Jadi kadang-kadang ra do bahatan carata mangidah sidea na keliru. Sehingga ada justifikasi bahwa sidea ai berdosa, cacat karena berdosa, mapitung halani dosa ni orang tuani, na isobut bani ronsi sundut patoluhon, ronsi sundut paopatkon. Maka clear hari ini, Tuhan Yesus manobut, karena pekerjaan-pekerjaan Allah harus dinyatakan di dalam dia. Jadi bukan soal ini dihukum. Bayangkan kalau kita menyebut orang yang terpapar positif COVID itu karena Tuhan sedang menghukum. Siapa yang menghukum di sini? Apakah para medis yang mati karena terpapar, karena positif, karena penyakit COVID itu, karena Tuhan sedang menghukum para medis, para dokter, para perawat? Bukankah para pasien yang tidak jujur untuk mengatakan kondisi kesehatannya yang membuat mereka terpapar? Sonai ge. Maka kalau hubani nasiam bapa inang hasoman-hasoman na sonari i ruang isolasi karena sedang menderita COVID, disebutkan positif COVID, ini tidak ada soal dosa. Ini pure soal virus. Halani Tuhan sedang hadir hu tongah-tongah ni nasiam i rumah-rumah sakit, di ruang-ruang isolasi, bahwa Tuhan tidak pernah melupakan. Hanami na sehat walafiat on do kadang-kadang na manlupahon nasiam na sanggah boritan nuan. Bapa inang, ambilanta on patugahkon sonaha Tuhan Jesus pamalumkon na mapitung ai. Sekaligus sonaha Tuhan Jesus pamalumkon na lang mapitung ai. Songon hita on. Jadi melihat proses mujizat ini bukan hanya melihat ada dua orang buta disembuhkan bisa melihat, tapi Yesus juga sedang menyembuhkan orang-orang yang tidak buta seperti kita ini supaya melihat pekerjaan Tuhan itu dengan lebih luas, lebih dalam lagi i tongah-tongah ni goluhta. Ijon bani perikop on taridah ma sonaha Tuhan Jesus semakin populer i tongah-tongah ni simbuei. Ia dikenal dan disukai oleh banyak orang, sekaligus juga dibenci dan tidak disukai oleh banyak orang. Bani ganup ianan pelayanan ni Tuhan Jesus domma gabe pusat persahapan Ia. Tuhan Jesus domma gabe berita ijai. Domma viral pasal Tuhan Jesus ijia. Tapi bani halak Parisi pakon halak Rom, Tuhan Jesus menjadi berita buruk. Bani halak Jahudi, Dia dianggap simbol perlawanan dengan konsep mesianik. Bagi orang-orang miskin dan orang-orang kebanyakan, Tuhan Yesus dianggap penolong. Artini, Bapa Inang, baik bani na marosuh pakon na lang marosuh, goran ni Tuhan Jesus domma terkenal tumang ijia. Jadi on juga sekaligus menjawab bagaimana orang buta ini bisa mengenal Yesus sedang lewat itu. Bukankah dia tidak melihat, seng marpangidah? Janah kemungkinan isu atap soal Tuhan Jesus on domma ongga tartangar, tartangkap pikiran ni sidea na mapitung ai i Jeriko, sanggah Tuhan Jesus sedang masuk ke kota Jeriko. Dan mereka mampu merasakan riuh orang yang lalu lalang di sekitarnya karena Tuhan Yesus sedang melintas. Dua orang buta ini tidak jelas identitasnya dan dapat dipastikan keduanya bukan anak-anak. Janah topat, sanggah Tuhan Jesus mamontas, mardilo ma sidea, "Ham Tuhan, Anak ni si Daud, idop ma uhurmu bennami," bani ayat 30, 31 pakon 33. Dilo-dilo on, dilo-dilo dalam bahasa doa. Perhatikan. Sidea manobut Jesus Tuhan, pakon manobut Jesus Anak ni Daud. Na mangherankon ijon, Bapa Inang, ai ma sobuton ni sidea, cara mereka memanggil Tuhan Yesus sebagai Tuhan pakon Anak ni Daud. Sebutan ini sebenarnya sudah melampaui pengenalan umum tentang Yesus oleh murid-murid dan orang banyak yang hanya mengenal Yesus sebagai anak tukang kayu yang bernama Yusuf dan kebetulan memiliki banyak kelebihan. Sebuah panandaion na ternyata lape dong bani halak na mabuei, sonai homa susian, na pitah mandilo Tuhan Jesus sebagai guru. Hape na mapitung on domma mandilo Tuhan Jesus sebagai Tuhan, sebagai Anak ni Daud. Bapa Inang, dilo-dilo ni na mapitung on irespon secara negatif humbani halak na mabuei ai. Dan on ma na sinobut perilaku na lang adil ijia bani halak na mapitung, na lang adong akses-akses bani sidea. Bertemu, memanggil nama Yesus pun mereka tidak diperbolehkan. Jangankan bertemu, memanggil namanya pun mereka tidak diperkenankan. On ma dampak ni halak na mapitung, kenapa orang buta cenderung tidak memiliki pendidikan, cenderung tidak memiliki materi yang banyak atau menjadi miskin, karena akses-akses untuk mendapatkan itu tidak diberikan oleh masyarakat hubani sidea. Jangankan bertemu, memanggil namani pe, goran ni Jesus pe, domma ilarang halak na mabuei ai, seolah-olah Tuhan Yesus tidak pantas untuk dipanggil, idilo halak na mabuei ai. Bapa Inang, memang Tuhan Yesus domma muncul gabe pemimpin na karismatik, buei pengikutni, janah bani halak na mabuei ai, halani domma gabe pemimpin na populer, na karismatik, Tuhan Yesus, lang talup halak na miskin na masombuh, halak na mapitung bani ambilan on, manisei Tuhan Yesus. Ai do ase ipinsang sidea na mapitung ai, ase sidea sip. Hita ganupan na hinarga ni Tuhan Yesus Kristus. Tapi na menarik homa bani na mapitung ai, seng putus asa sidea. Tapi lambin gogoh sidea mandilo Tuhan Jesus, age pe hona pinsang sidea, igogohkon sidea do mandilo Tuhan Jesus, on ma na gabe minggunta minggu Exaudi sonari. Jadi persoalan kita seperti halak na mapitung on, lape gogoh hita, hurang gogoh dope hita mandilo goran ni Tuhan in ase mangurupi hita. Itu Exaudinya. Halak na mapitung on mambotoh bahasa memang secara hajolmaon seng pantas ia i tongah-tongah ni masyarakat. Seng pantas ia mandilo halak na domma populer songon Tuhan Yesus ijai. Tapi dia, sidea na dua manggogohkon ai. Ham Tuhan, Anak ni si Daud, idop ma uhurmu bennami, nini sidea, Bapa Inang. Mereka begitu yakinnya bahwa mereka berurusan atau memiliki kepentingan dengan anak Daud itu, bukan dengan orang-orang banyak yang sering melecehkan mereka. Bayangkan itu. Mereka yakin bahwa mereka sedang berurusan dengan Tuhannya, bukan dengan orang banyak. Maka dia mengabaikan suara orang banyak, sebab dia fokus untuk berurusan dengan Tuhannya yang sedang lewat itu. Jelas kepentingan mereka adalah Tuhan Yesus. Kepentingan mereka adalah Tuhan Yesus. Sehingga mereka tetap teguh, tidak takut oleh teguran orang banyak itu. Janah Bapa Inang, sintong Tuhan Yesus memiliki sikap na berbeda tumang marimbang halak na mabuei ai. Maroti ma Jesus. Anjaha isuruh ma sidea roh hu Bani, nini ma: Aha ipindo uhur nasiam bahenonku bani nasiam? Alih-alih mengusir atap manuruh sidea sip songon simbuei ai, justru Tuhan Yesus manisei, janah manungkun aha na boi siurupon bani sidea. Sikap ni juak-juak. Ai ma sikap ni juak-juak. Bandingkon anggo masuk hita hu restoran, anggo masuk hita hu bagas restoran, roh ma pelayan restoran atap juak-juak ai, "Mau makan apa, Pak?" nini sidea. Itulah sikap juak-juak. Janah jawab ni sidea, balos ni sidea sederhana tumang, "Tuhan, supaya mata kami dapat melihat, ase boi marpangidah." Itulah kebutuhan mereka yang sesungguhnya. Jadi kalau Tuhan bertanya kepada kita hari ini, aha na perlu hubani nasiam? Coba koreksi, coba tanya, apa kebutuhan kita yang paling penting hari ini? Maka orang buta itu menjawab kebutuhannya dengan benar. Ase boi marpangidah. Bukan supaya banyak stok beras saja. Bukan supaya kaya. Bukan supaya naik pangkat. Kan bisa mereka minta, "Tuhan, kami minta kekayaan supaya kami tidak mengemis." Tapi nini sidea, lang ai, bukan kekayaan itu. "Tuhan, ase boi hanami marpangidah." Maka minggu-minggu di pandemi COVID-19 ini, kita belajar juga untuk meminta apa yang terbaik bani goluhta, Bapa Inang. Lalu Yesus, oleh karena belas kasihan-Nya, menyembuhkan mereka. Maka celiklah orang buta itu, dan mereka mengikut Tuhan Yesus. Bapa Inang, sonai homa hita haganupan na hinarga ni Tuhan Yesus. Tangkas ma dapot hita piga-piga hal na boi ipatardahkon hita bani pargoluhonta, janah na gabe motivasi bani haporsayaonta marhitei cara ni Tuhan Yesus na pamalumkon dua halak na mapitung ai. Na parlobei, tontu ulang ma hita mamparlahouhon parlahou na lang sintong dompak hasoman. Tarlobih ma ai bani na masombuh, na marhahurangan, baik ai hurang secara materi atap hurang homa secara fisik. Sidea pe jolma ni Naibata do homa. Maka perilaku-perilaku kita terhadap orang-orang yang terpapar positif COVID-19 juga harus diperbaharui. Mereka juga jolma ni Naibata. Ulang ipadaoh kita. Tapi ulang homa carata bani sidea menjadi keliru. Kita tetap bersama-sama, kita tetap hasomanni, tapi tetap menjaga protokol kesehatan. Itu saja perbedaannya. Dulu mereka bisa kita peluk, sekarang tidak bisa lagi. Tapi soal dipeluk dan tidak dipeluk, jangan mengurangi arti parhasomanan. Mereka sidea ai ma hasomanta do homa, Bapa Inang. Na paduahon, orang buta itu memperlihatkan satu ironi yang orang melek tidak mampu tunjukkan, yaitu iman percaya. Mereka percaya yang sedang berjalan itu adalah Tuhan. Halak na mabuei ai mangidah na rap pakon sidea on, pitah guru, rabbi, rabbuni bani sidea. Tapi orang buta itu melihatnya bukan seorang guru, tapi dia sudah mampu menangkap secara iman bahwa yang lewat itu adalah Tuhan, Anak ni Daud. Hape na boi mangidah pitah mananda Tuhan Jesus secara hajolmaon tumang. Na patoluhon, hal ni haporsan ni sidea ai ma sidea boi manjalo hamalumon. Halani haporsan ni sidea ai ma sidea manjalo hamalumon. Pangkorhonni ai, hita pe lambin marbanggal ma homa haporsayaonta, apalagi bani pandemi COVID-19 on. Ulang banggalan use virus ketakutanni marimbang haporsayaonta. Zaman sekarang ini, orang yang sempurna inderanya justru sering menjadi cacat dan buta. Tidak mampu membedakan mana yang baik dan yang buruk. Orang yang tak mampu membedakan yang baik dan yang buruk adalah orang yang cacat rohani sesungguhnya, dan ini yang perlu juga untuk disembuhkan supaya melek rohaninya. Melalui teks khotbah ini, harusnya kita semakin mempercayai Tuhan Yesus melalui iman percaya kita yang teguh kepada-Nya. Dan na paopatkon, gogohkon hita ma mandilo Tuhan in bani Minggu Exaudi on. Tangihon Ham ma ale Jahowa, dilo hita ma goran ni Tuhan Jahowa in terus-menerus. Sebab hanya dengan memanggil, mandilo goran ni Tuhan Yesus in, songon halak na mapitung ai, sidea dapotan hamalumon, ipamalum Tuhan Yesus Kristus. On ma ambilanta sadari on, Bapa Inang, hita haganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Ase bani Minggu Exaudi on totap hita mandilo goran ni Tuhan in, halani humbani Tuhan in do hamalumon na sihol jaloonta. Amen. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma tongon Tuhan, isombahkon hanami hu Bamu. Domma iparsahapkon Ham hanami marhitei hataMu na mapansing in. Janah homa domma ipagolpa Ham hanami Tuhan, ase bani panorang-panorang na sulit na susah on, totap hanami dilo-dilo Bamu Tuhan, ase Ham na mangurupi hanami. Ajarhon Ham hanami marhaporsayaon. Halani pitah ibagas haporsayaon na humbamu in do, boi hanami jumpahan haluahon na humbamu. Porsaya ma hanami, age sunsah pingkirannami. Porsaya ma hanami Tuhan, age borit angkulanami. Janah malum ma hanami bani haganupan pargoluhonnami on. Ibagas goran ni AnakMu Tuhan Jesus Kristus in, martonggo marondos hanami hu Bamu Tuhan. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Tuhan Naibata, na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Psalmen 50 ayat 14. Galangkon ma banggal ni uhur bani Naibata, anjaha galari ma bagah-bagahmu bani Sitimbulan in. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapanami pardear layak, janah na unjah hubannami. Tarima kasih ma hatahononnami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluhnami. Domma ihasomani Ham hanami janah ipasu-pasu Ham horjanami, das hubani sadari on. Sonari ibagas malas ni uhur, roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujionnami hu Bamu. On pe, sai jalo Ham ma galangannami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Tonduy daging uhur ampa gogoni, ulang bai na sambor, sai Bamu ma i, ningon gok Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, palua Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do sipasingon,